Fer li ankor. Poum! Poum! Mo lamour. Hi guys, welcome back to my channel. It's Neha here, and welcome for the new viewers as well. And nothing, as you can see from the title of my channel, I'm Neha, and today I'm going to record this video with my mom. So, Mom, come. She's my mom. Hello, guys. She's quite shy because it's her first time on my channel. You wanna say something? Nothing. Ah, cute! As you can see from the title of this video today, we are going to, me and my mom, react to one of the video that Anushka made, which is Biggie, no, Being a Girl in a Mauritian Family. Yes, yes, is the title. I was like, wait, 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 I remember it. Yeah, was the title. And if you guys don't know her, I'm going to put her link in the description down below, and also I'm going to leave the link of the video that me and my mom, we are going to react as well in the description down below. And also, she posts a lot of really interesting stuff in her Instagram profile, so I will probably, like, put the picture or some video here or here. No, probably here. Sorry, Mommy. So you guys can see what she posts and all this stuff. And yes, I'm gonna put her social and blah, blah. Yeah, okay. Her Instagram profile, the link, I mean, in the description down below. So, yes. Before start the video, guys, I just want, sorry if I'm looking there, but there is the computer there only for the reason, and I wanna make sure that we are focused. I can't, okay, much better. We are focused. I don't know. Yes, I was saying, before start the reaction, guys, I just want to tell you, because I really think that is right, that I already watched the video, so it's probably more right call this video my mom reaction to Anushka video. Yeah, right? So no pressure, Mama, no pressure. Are you ready? Yes, I'm ready. So let's start the video. Poof! Poof! Kouma? Poof! Kouma? Poof! Poof! Non, lame la, isi, kouma. Kouma, ma? Kouma? E do! Poof! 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 Ma, met los gwardan. Ah, okay. Kouma? Poof! Yeah! She did it. Yeah. Good. Are you ready? Are you ready, Mommy? Sure? Yeah, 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 yeah. Let's go. Let's put the video. Mama, mo pou sorti ek mo kopinn la, ok? Ki kopinn? Avek Shambhala. Shambhala. Kisannla sa? Kone? Si, to kone Shambhala. Li vini enn zour la. Ok, to donn mwa so nimero? To deza ena so nimero, mo donn twa. E so frer, ser, tou, li ena kouzinn? Ok, mo pou anvway twa, mo pou anvway twa. So mama, papa, tou lafami, wi. Li ena kouzinn, kouzin? Wi, to donn zot nimero zordi osi. Bon, mo pou ale, ok? To vini boner la, to pa rant tar. To pou gagn sa la, to pou gagn sa. To pou gagn sa, to pou gagn sa. Ou fer kouma mem osi. Non? Mo pe mor. Oh. Ou pa fer kouma ou? Non. Kifer mo pe rekord ou akoz ou pe dir non? Mo fer kouma, mo pa fer kouma. Ou fer kouma mem? Eh, parey pou parey. Ey, Bezmin, arete, aret fer pitin. Dan ki trou may to pe sers kaka nene koumsa ladan? Oh my God! Aret fer pitin, do. Eh, nou bien, enn trou. To fini fer pitin la? Oh la la. Bourka. Wi, mersi. Wi. Kan dan enn fet. It's me when I'm trying to eat something and you look at me like that. You always look at me like that. Tre bon sa, wi, wi, li bon. Ki lekol la? So mama, wi, li pou fer. Io non faccio così, scusa. Ou get mwa osi koumsa. Koumsa, mo get twa, mwa. Sa osi. Kouma mo manz boukou, I mean. Wi, mo manz boukou. Staying out late. Alo? Kot to ete la? To trouve ler? Mo pa lwin la, ok? Ok, to vini mintnan. Ok, ok, ok. Oh, well, what about that time you went out with that guy? How was it? Alo? To pe fout mwa lagel la? Mo pa lwin la, mo dan kwin, mo pe bez enn klak taler la. To vini toutswit la. Ok, mo pe vini, mo dan kwin la, mo pa lwin, 2 minit, 2 minit. Ou pa fer koumsa avek mwa. I mean, mwa, mo pa vinn, like, tar, tar, tar dan lakaz. Just 2 seconds. Abhishek, wi. Just 2 seconds. Ou fer koumsa avek Abhishek. To get ler, atann ki to vini, to pou gete ki pe atann twa la, la. Abhishek, mo frer, hein. Mo ferm laport, to pou dormi deor zordi la. Ok? Mo rotar pe atann twa la. Okay, I've got to go, yeah. I'm really sorry. I've really got to go. I'm sorry. Bon, mo pou ale, ok? Kot to pe ale la? To seve, on dirait enn blouk la. Non, pourkwa? Mo kontan mo seve koumsa la. Sa osi, to pou al trap lipou ar to bann kamarad. Pena personn ki ena lipou dan zot latet. Eta, mo pa pou dir twa enn deziem fwa, to vinn isi. Dabor, wi, frer. Kouma ti tipti, ou ti abitie fer tres ar mwa. Ok, ok, ale. Mwa osi, kan ti fer lekol, ti fer tres. Nani, ti pe fer koumsa? Bonzour, ki manier? Ti trankil, bonzour la, eh. Wi, mo tifi sa, li bien zoli. Get so seve, get so seve, li bien. Wi, li al liniversite tou. Wi, li fer tou dan lakaz, li ed mwa fer netwayaz, li fer vesel, tou. Wi, mo bien fier, wi, li bien ed so mama, wi. Ti bonzour, kouma ti to rapel li? Ti kontan kan to ti tipti. Ayo, ki mo fer pou gagn zanfan koumsa, Bondie? Ki pese mo fer pou gagn zanfan koumsa? Ou abitie dir ankor, mo pa fer nanye. Ah, mo fer koumsa. Ena zafer ou fer koumsa. Si enn tan koumsa, kan to asize, to pe manze, ouswa to fer kiksoz. Se sa ou fer. Kan to fer bann zafer ki pa bizin fer, lerla mo signal twa. Ki zafer mo abitie pou fer, ki pa bon? Kan to tous, tous, tous bann zafer. Ki mo tous, touse koumsa? Ayo. Hein? Ki mo tous, touse koumsa? Dir mwa enn kout. Kan nou asize lor atab pou manze, kan ena labouzi, to kontan tous, tous labouzi. Ah wi, vre, ah. Nou pe manze, e, like, there is the candle in front of me, and I just, like, dip my finger inside the candle. Apre, ki mo fer? Apre, non, sa, bann different, like, chaînes that you watch in the video. Ki, dove ti sei, ah, mo kreol mari. Eh, kan to sorti aswar, mo bizin telefonn twa parfwa. Mo pa vinn sa tar la. Non, pero, avek mo frer, mo telefonn twa, mo ta rant boner, mo gagn traka. Avek mo frer labitie fer sa, ki fer li vinn tar. Bizin dir sa. Abhishek, move, move, move garson. Pou twa osi, parski kan to deor, mo gagn traka, to enn tifi. Mo enn tifi. Toulefwa, mo enn tifi. Enn tifi. Oh my God. Guys, if you got, like, the same problem with your parents that say, "To enn tifi," e li enn garson, comment down below, please. Kifer mo abitie, mwa, sa. Finn abitie. Mo enn tifi. Enn tifi. Apre, atann. Kifer ou pe get laba, kamera laba? Mo pe get sa. Mwa osi mo pe get la, mo pe dir ou, mwa. So it's the end of this video, guys. I hope you like it. If yes, please leave a thumbs up. And what are you laughing for? Follow me on Instagram and subscribe my channel. And also, why stop all the time? Yes, and the last thing, subscribe to my channel, and that's it. See you in the next one. Boom!